Tabelong tse khutsitseng le litoro mtsaka kile ka kopa morena o tsamaisa meka nako ya hae ka mohao o bonolo atlisa lesedi la hao bophelong ba ka ke bone pososelo ya hao pele ke utlwa mantswe ya hao mosa o kganya ka mahlong a hao matla khutsitseng mohao o bonolo ha o tjeha lefatshe lohle le a futhumala jwalo ka mafube a hlahang lefifing le mohatong o mong le o mong o nkang ka bonolo botle wa hao wa bo sefahlehong fela bomosa o bontshang ka tsela e o phahamisang lipelo tsa ba bang le pheo ya tshepo eo ululangu e jala o tsamaya ka tumelo o emeneteng o jara lerato tsohle tseo o lietsang me letsatsi le leng ke leboha morena ka sohle se etsang hore o be wena molimo o ngotse pale ya rona pele re tseba me au bososela ke bona lerato la hae le kganya tshepiso e phelang e bonahala ka wena ka ho tshwara letsoho la ka ke tla tsamaya le wena ka mehla thabong e nngwe le nngwe le tekong e nngwe le nngwe molimo a le lipakeng tsa lipelo tsa rona ka o sa feleng ke tla o rata ka matsatsi ohle a bophelo ba ka tsela eo o tjehang ka yona e tshwana le pina imolang pelo a bophelo bo le boima molodi wa thabo ya nnete karabo e bonolo ya thapelo ka nngwe kgotso ya hao e khutsitseng e fihla moeng wa ka o fetola lipelaelo tsa ka tumelo memeriti yohle ya nyamela ke tshepisa o feta mantswe a fetang o feta motsotso o fetang ka pele ke tshepisa botshepeile nnete molimo e le phaki ya ka ke tla sireletsa pelo ya hao ka boikokobetso tu phahamise ha matla a hawa fela re hae bophelo o lima moteo o halalelang mume ya rona ka bobeli eleng ya Kriste molimo bone pososelo ya hao pele mahlo a ka e bona mele ratong la hae litela tsa rona tsa kopangwa kwele halalelang e kopanyang na le wena sefefong se seng le se seng ke tla ba setjhabelo sa hao phelelong e nngwe le nngwe ke tla ema ke tile ke tshepahala molimo e le khubu ya bokamoso ba rona hawe mong ke wena fela halile moliseli fetotse moriri wa rona silevera me matsatsi a rona se a
tsitse, ke tlane ke o shebe ka makalo, ke ntse ke leboha Morena ka ditsela tsohle tsa hae. Letsoho la hao ka hola ka letlane le utlwahale le letjha. Lentswe la hao le tla kgutsisa moya wa ka o hlokang phomolo. Methapelo e nngwe le e nngwe eo re rapetseng ha mmoho e tla ba ka hore Molimo o re ntse ntho e le nngwe. Molimo o teritse molo nako e kekeng ya ho tima, me mahlong a hao ke bona bo sa feleng, bo bona a tswa ke mohau wa hayo makatsang. Ka ho nkutlwe e jwale ka pelo ya ka yohle, ka phefumolo e nngwe le e nngwe yo Morena mphang yona. Ka pela terone ya hae ke eme ke tshepisa, ke wa hao ka o sa feleng ho tloha motsotsong mona. Ka hua ebo o kabelela lerato laka, mamela fela pina ene e khutsitseng, hobane noto e nngwe le nngwe le lentswe le leng le le leng dire ke wena mo pelo ya ka e leng hae. Me a re tsamaya tseleng e Molimo a re fang yona, tumelo e re tataisa e tswa hodimo, tutlaketa bophelo ba ka ke o hopotsa. Thapelo ya ka ya rabetsweng lerato la